abang pe rasa. Adi, adi gas-gasi kalak anakna, mesti terubah sekalak bapa pe las. E kari si kataken gambaren pembelaan Dibata man banta. Protektor, penjaga, atau pelindung. E dari kata pembela. Selain arah erti kata enda, tema enda pe banci sikembangken arah penungkunen seputar tema sada. I bas situasi si uga nge kita perlu ibela? Adi gundari si jawab, bas situasi uga kita perlu bela? Maksudnya, jadi kalau ada di situ kata pembela, berarti di situ ada kata lemah, la ngasup bela diri, bage kira-kira. E maka penungkunen si kedua, i bas situasi si uga ka nge kita perlu kemenangan? Biasanya perang. Nah, adi bage kin kari situasina, arah tema enda musti teh ertina maka perang e labo ielakken Dibata bas kita nari, bage ia. Tantangen geluh e labo la lit bas kita. Pembelaan nge si ibereken Dibata man banta bage e. Tetap mudah kita refleksi arah tema enda ndai. Bage ate kami, gelah ngasup kita ngertikenca e arah kata penaruh, arah tema. E maka masuk kita arah pendalaman teks. Bahanta enda e me bagin Deutero Jesaya, Jesaya si peduaken. E me si itulis tupung bangsa enda sangana i bas pembuangen Babel. Turi-turin maka bangsa enda ibuang, e me erkiteken kinilasetianna nandangi Dibata alu nembah man dibata-dibata si deban. Si enda erbahanca turah pernembeh ate Dibata. Arah kerehen bangsa Babel guna nyerang Israel dingen taluk pada tahun 587 sebelum Masehi. La terjeng taluk, bangsa Israel pe ikut itaban ku Babel. Rumah pertotonna keri iradasken. Seh maka pengarapen kalak enda pe menam lanai lit. Kuakap e rusur si begi turi-turi. Asal talu kencang, runtuh kencang rumah pertotonna, enggo talu kal kerina bage ras Dibata ndai bage. Nah, enda lit sitik keterangenna bas kurung e. Gambaren si enda ndai kerina, Nabi Hosea menggambarken situasi enda bali ras sekalak perbulangen si ngukum ndeharana erkiteken erlua-lua ntah pe la setia. Tapi labo atena nilangkenca. E situasina igambarken Hosea. E maka arah Hosea pe terjadi nge karya Tuhan, diberu perlua-lua nge ndehara Hosea. Ah, itu dia, e gambarkenna. Nembehlah ate perbulangen adi erlua-lua ndeharana, pala senget. Bage perasan Dibata ban kalak Israel enda bage. Nah, itu dia, ya. I bas situasi si bagenda me reh pengapul ntah pe pergegeh i bas Dibata nari nandangi bangsa enda. Nembeh kai ia, ia la lebe menakenca bage kap enda. Keleng atena si tuhuna bangsa enda, tapi ban bangsa enda la setia arus iukum.